بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi, daxel tmurt, berra tmurt, sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Akka i d-nuɣal ar tedwilt-nneɣ deg wuṭṭun-agi amaynut, deg llebsa-agi tamaynut, ddikur-agi amaynut. Ncallah s tin n waṭas n lfayda, s tin n waṭas n lmenfaɛa, ad d-yuɣal akk i waytmaten-nneɣ i ɣ-iṭṭafan lawan-agi. Kan akka bla leɛḍil, ad nqeddem ass-agi inebgi lḥerma-nneɣ, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, netta yesɣarayen lmadda-agi n lɛulum islamiyya, merḥba yes-k. Merḥba yes-k a lḥaǧ. Kan akka bla leɛḍil, bac ad nesfaydi mliḥ i lweqt-nneɣ, kan ad fkeɣ sswal amezwaru, yesteqsa-yaɣ-id gma-tneɣ Muḥemmed i Tizi Wezzu, yesteqsa-yi-d af amek ara nemɛamal d yiwen i yettwassnen belli yessexlaḍ i cci-ines, rrezq i yesɛa ines, gar wayen iḥellen d wayen ur iḥellen ara. Meɛna yuɛer bac ad nmeyyez gar wagi d waydinna, amek i ccreɛ a ɣ-id-yessken abrid n lmuɛamala d umexluq am wagi, إن شاء الله تعالى. بارك الله فيك. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ndɛu Ṛebbi عز وجل, إن شاء الله, ad d-ifteḥ tiwwura n lxir, إن شاء الله. Ad d-iwerri leḥlal, إن شاء الله, u ad d-iwerri iberdan n leḥram, إن شاء الله. Aseqsi-agi n ṣṣeḥ, aṭas i yesteqsayen ɣef amek ay yettɛamel lɛebd akked lɛebd yettwassnen, ṣurdiyen-is xelḍen gar leḥlal akked leḥram. Lɛulama tamsalt-agi ttwalin-tt, iṣurdiyen-agi n wagi, ma yella atan yessexlaḍ leḥlal akked leḥram, ur nezmir ara ad nwali d leḥlal irkelli, mačči d leḥram yakk. Lɛulama ttarran tamsalt-agi ar ccubuhat, di ccubuhat, am yiwen amzun ad d-nini matalan yesɛa kra ṭḥuna, yella acu i yeznuzu, iḥrem Rebbi, am ccrab, yesɛa tiḥuna nniḍen yeznuzu lḥaǧa yelhan, lḥaǧa yellan d leḥlal. Wagi lmuɛamala akked-s, ma yella yefka-yak-d iṣurdiyen, neɣ tuɣeḍ ɣur-s tiḥuna, neɣ tekriḍ ar ɣur-s, aql-ik di ccubuhat, walakin mačči d leḥram 100%, mačči d leḥlal 100%. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-aneɣ-d: اتقوا الشبهات. Yeqqar di lḥadit: الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات. Tigad-agi d timsalin, lmumen, yeɛni ma yella yezmer ad yetɛamel akked lɛibad nniḍen i yesɛan iṣurdiyen-nsen leḥlal, dinna d lafḍal. Walakin ur nezmir ad s-nini lmuɛamala-ines muḥerrama 100%, arama kan, amek i d-qqaren kra n lfuqaha, yenna-yak-d belli iṣurdiyen-agi i k-d-ifka d leḥram 100%, dagi ad tuɣal d lmuɛamala lmuḥerrama. Ma yella kadalika yenna-yak-d wagi d iṣurdiyen d leḥlal, yeɛni lmuɛamala-ines ad tuɣal ḥlal 100%. Akkagi, yeɛni, feṣṣlen lfuqaha, imusnawen, tamsalt-agi n lmuɛamala akked lɛibad, i wakken ur ttarran ara medden di lḥaraǧ, yeɛni, ad sen-inin kul lmuɛamala. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Snawen tamsalt-agi n lmuɛamala akked lɛibad, i wakken ur ttarran ara medden di lḥaraǧ, yeɛni ad sen-inin kul lmuɛamala-nwen, yeɛni ḥerm-itt Rebbi, la, fi lḥaqiqa, tigi-agi d ccubuhat, win i t-iǧǧan d lmumen, d ttaqi, yesɛa yeɛni liman, akka yeɛni ay yili lmumen, axaṭer-nni tura di lweqt-agi ad nettwali, yeɛni aṭas i yessexlaḍen, akka amek i d-tenniḍ di tezwara, llan, ad tafeḍ yesɛa iṣurdiyen, yeɛni n leḥlal, walakin ikcem-d akka, rubbama yesgaddeb di sselɛa, rubbama yexdem lɣecc, u Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: "من غشنا فليس منا." Ɣef wannect-agi, yeɛni, ttafadi lafḍal, walakin ad yeqqim daymen lɛebd-agi, ad s-nini, atan di ccubuhat, فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه. Yeɛni, lɛebd ma yella yebɣa ad yetbeɛ abrid n ṣṣiraṭ lmustaqim, ad yettfadi wakken ad yečč ala lḥalal, ad yels lḥalal, ad yili, yeɛni, lḥayat-ines di lḥalal, akka ma yella Rebbi ɛezza wa jall yedɛa, yerfed ifassen-is, Rebbi ad s-d-istajeb. Akkagi, yeɛni, i d-nnan lfuqaha, imusniwen. Nezmer ad d-nini tamsalt-agi-nni belli win yeḥṣan, win yeḥṣan ad iḥezzeb. Win yeḥṣan belli urgaz-agi atan yettxelliṭ, meḥsub ticki deg wayen i d-yessasay cci-ines, ur yettferriq ara deg wayen iḥermen, kullec ixelleḍ deg-s, wagi ad iḥezzeb. Walakin win ur yeḥṣan ara, ما غاب عنا لا نسأل عنه. Win ur yeḥṣiḍ ara, nettemɛamal tura, mačči yal yiwen ad nruḥ ad nemɛamal yid-s, ad neḥṣu, ad nexdem fell-as l'enquête, ad neḥṣu iṣurdiyen-agi, hal ḥellen 100% neɣ ur ḥermen ara 100%, axaṭer ithebtet Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yemɛamal ḥetta d iwdayen, d lǧiran-is, مات ودرعه مرهونة عند يهودي, meɛna lmuɛamala-agi tella. Yahudi, wac, mačči ccariɛa-nsen, mačči ccariɛa lmuḥerrafa, mačči ccariɛa-nneɣ, ulac ki yettferriqen gar leḥlal d leḥram. Ɣef wayen ticki yella yiwen, nemɛamal d yiwen ur neḥṣa ara, ur netyeqqen ara, winna ulac fell-as, in ca Llah taɛala. Yella ssual wis sin n gma-tneɣ Kamal, i tama-agi Bni Zemzer, tqerreb-d akk ar Tizi Uzzu. Yesteqsay-d ɣef kra umuḍin akkenni, teɣli-as-id ssebba n yiwen n ddwa akkenni, walakin ddwa-nni yebna ɣef lsas n wayen iḥermen. Ma d-iniɣ tura, yezmer yiwen ɣef lsas amurḍus, ḥaǧa-agi ur tettwaqbal ara, neɣ ɣef tin, ɣef ccrab, d ddwa neɣ d isufer, yezmer d asufer kan akka d ciṭuḥ deg umurḍus, ini wagi d ddwa. Wacu lḥukm n wagi, win ay idawin iman-is s wayen iḥermen? بارك الله فيك. Wagi d aseqsi n ṣṣeḥ, seqsayen aṭas fell-as. Ma yella ddwa yexleḍ deg-s ayen iḥerrem Rebbi, hal tara di ccṛeɛ n Rebbi, di ddin lislami, ijewwez i wakken ad s-nefk i umuḍin ddwa yettwabnan, yettwaxedmen s leḥram? Aṭas, yeɛni, lɛulama hedren-d ɣef temsalt-agi, xaṣatan l'a'imma l'arbaɛa, hedren-d ɣef ddwa wigad-agi, u seqsan Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma llan-asen-d si umḍiq Lyaman, si Lyaman, seqsayen-t akkagi, axaṭer yella usemmiḍ, qqaren-as ma yella maɛlic ad nessew akkagi, ayen akkagi iḥerrem Rebbi ɛezza wa jall, ama d-nini ccrab-agi kada, nnan-as nettawi-t d ddwa, d ddwa. Acu ad d-tiniḍ a Nnbi ɣef, yeɛni, ccɣel-agi nxeddem, hal tara d ddwa neɣ ala? Nnbi ucbiḥ yenna-yasen-d belli إنه ليس بدواء ولكنه داء. Yenna-yas wagi d lḥaqiqa d lehlak nniḍen ad wen-d-yernu, mačči d ddwa. Di yiwen n lḥadit nniḍen i d-yessufeɣ Abu Darda, ṣṣaḥabi lmeɛruf, yenna-yasen-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: إن الله أنزل الداء، أنزل الداء وأنزل الدواء. Rebbi i d-isersen lehlak, ibeyyen-d, yeɛni ddwa, isers-d ddwa. وجعل لكل داء دواء. Kul lehlak yesɛa ddwa-ines. Mbeɛd yenna-yasen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i ṣṣaḥaba, yenna-yasen: فتداووا ولا تداووا بحرام. Yenna-yasen walakin ddwa ilaq ad yili lsas-ines ur yexrib ara di leḥlal, di leḥram. Ad twalam ayen iḥellel d winna, ayen yellan d lḥalal d winna i d ddwa n lehlakat. إذن لا تتداووا بالحرام. Ɣef annect-agi, di lḥadit nniḍen, yenna-yasen Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yasen-d: إن الله لم يجعل شفاء أمتي فيما حرم عليها. Ur yerri ara Rebbi ddwa i lumma-inu di lḥaǧa iḥerm, ama d lḥaǧa i d-nenna n umurḍus, ama d ccrab, أكرمك الله, yeɛni. Am win i s-yeqqaren, qqaren-as belli, am Win isessen lbira-agi, yeqqar-ak tesfi tigeẓẓal. Meɛna d lɛali, tettdawi aṭṭan-agi n tgeẓẓal. بارك الله فيك. Ṣaḥit a lḥaǧ, tagi, axaṭer-nni aṭas i yesteqsayen akka. Tigad-agi kecment di ccubuhat-nni daɣen i d-nenna. Axaṭer ak-yini atan ṭṭbib yefka-yi-d ad tesweḍ cwiya la bière-agi, mhu qqaren akkagi lbira-agi, axaṭer yessefsay iẓra i yellan di tgeẓẓal. Yeɛni ak-yini yelha pour les reins. Ak-yini wagi yeɛni d ddwa. Di lḥaqiqa, ɣef ayɣer tella ccubha-agi? Axaṭer tura imusnawen, mačči d lmaǧal-nneɣ nekni, walakin aṭibba-agi, imusnawen di linsan i iḥellelen, ufan-d axaṭer rubbama lmadda-agi tebna s ccaɛir, yeɛni s irden, avec le blé, s temẓin. Ɣef wanect-agi nnan-ak, wala rubbama d winna i d ddwa fi lḥaqiqa. Ama ma yella tesxelḍeḍ di leḥram, texleḍ l'alcool, yexleḍ kada, ad yuɣal d dda. Ɣef wanect-agi, neṣṣeḥ, llant kra, yeɛni, ṭayyibat, tigad-nni d ddwa fi lḥaqiqa. Ɣef wanect-agi, Ṛebbi ɛezza wa jalla di Lqur'an Lkarim, yeqqar-d, yettmeslay-d, yeqqar-aneɣ-d: يحل عليكم الطيبات ويحرم عليكم الخبائث. Ɣef wanect-agi nfeṣṣel, nekkni daymen ilaq ad nwali timsal anda i d-usant, lḥaǧa n ṭayyibat d win i d ddwa. Ma yella lḥaǧa, yeɛni, yellan, yeɛni, yumes, lḥaǧa akkagi, yeɛni, ihelken, lḥaǧa akkagi ikcem-as deg-s l'alcool-agi, kada, tigad-agi d lxaba'it, yeɛni, qqaren lɛulama, ad t-tiviti yiwen, ad iruḥ ad yesteqsi wigad i yessnen mliḥ mliḥ, ad s-d-fken ddwa ilaqen i tgeẓẓal, ɣef wanect-agi ad yeǧǧ ccubuhat-agi, d wagi i d ṛṛay n ddin lislami, wakagi ttwalin ula d l'a'imma l'arbɛa, hedren-d ɣef temsalt-agi, am l'imam Malik, am l'imam Abu Ḥanifa, am l'imam Aḥmed, akka i d-nnan, Ṛebbi, yeɛni, iḥeṛṛem fell-aneɣ i wakken ad ndawi lehlakat s wayen iḥeṛṛem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman. Ad nɛeddi leswal n weltma-tneɣ Kahina, ǧǧa-yagi n Bni Dwala, qerb akk ar Tizi Uzzu. Testeqsay acu lḥukm n winna ay deɛɛun Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad iɛeǧǧel s lmut-is. Ad yettmenni lmut, yeɛni mačči d lmut kan i yettmenni, ad yesɛeǧǧel Ṛebbi teswiɛt-is, ad ifareq ddunit-agi, meɛnah yuyes, yekcem ar daraǧa n lyas, yuɣal yessaweḍ ar lḥedd-is i ddunit-agi, yettmenni, ideɛɛu Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Acu lḥukm n win ixdem ayagi? Balak weltma-agi texdem-itt, mbeɛd tendem. Acu lḥukm n wayagi? بارك الله فيك الحاج. Fi lḥaqiqa, taqcict-agi aṭas yeɛni i yesteqsayen akka, yewweḍ amek i d-tenniḍ ar lyas, wala rubbama d lmacakil n uxxam, wala rubbama di berra, wala rubbama yenǧiḥ ara yiwen di leqraya-ines. Ad tafeḍ akkagi yettaweḍ ar lyas, lyas yettdésespère, yettaweḍ yeɛni ar lyas akkagi, ad idɛu Rebbi wakken ad t-yerfed, ad t-yekkes si ddunit. Ula mara temɣarin akkagi deg uxxam n merra merra, ad s-yini: "A Rebbi, kkes-iyi." Akka yella akkagi. Wagi, ad k-ikkes Rebbi. Ad k-ikkes Rebbi, akka, akka, naɛam, akka, fi lḥaqiqa, wagi d amezwaru, d Rebbi i d-ifkan ṛṛuḥ-agi, d Rebbi i ɣ-d-ixelqen, mačči lɛulama qqaren-d, mačči d ladab, mačči d lḥeqq-nneɣ i wakken ad s-nini Rebbi kkes-aneɣ, axaṭer ma yebɣa Rebbi a ɣ-yawi, a ɣ-yawi, ad ikkes ṛṛuḥ-nneɣ, walakin nekkni kullec s lajel. Kullec s lajel, naɛam. Ɣef wanect-agi mačči d ladab akked Rebbi ɛezza wa jal, i wakken ad s-nini kkes-aneɣ neɣ awi-aneɣ. Ɣef wanect-a nwali Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yewwi-d yiwen n lḥadit, Limam Lbuxari u Limam Muslim, anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-aneɣ-d: "لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل به." Ur ilaq ara ad itmenna lɛebd lmut, axaṭer yefka-yas-d Rebbi lehlak, neɣ yefka-yas-d akka lmaḍerra. Yenna-k: "فإن كان محسنا", ma yella lɛebd yelhan, lɛebd ixeddem lxir, yettẓalla, yettṣeddiq, "فعسى أن يزداد", ad yernu, ad yernu di lxir. Rebbi ad iḍewwel, ad yesɣezzif di leɛmer-is, u ad yernu lḥasanat. Ini-as: "وأما إن كان مسيئا", ma yella d lɛebd, yeɛni, yesxeṣren, ini-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "فعسى أن يتوب", ad yuɣal ar ubrid. Ɣef wanect-agi, l'espoir yella, l'amal, asirem yella, akka lɛebd ma yella taqcict-agi, yeɛni, i d-yefkan i wakken ad tẓer, ilaq ad s-nini ad teṣber, ur tesɛi lḥasanat, ṣṣabr, lḥasanat-ines bla, ur tesɛi ara lḥudud. Ɣef wanect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettأkkid-d tamsalt-agi deg yiwen n lḥadit nniḍen, yeqqar-ak: "فإن كان ولا محالة", ma yella yewweḍ yehlek mliḥ, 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 ttilin kra akka, ad yaweḍ amek yeqqar-ak iɛac aṭas, yeɛni 75, 80, yesɛa lehlak. D aɛetteb kan i s-yeqqimen. D aɛetteb ay irennu. Akkagi, بارك الله فيك. Yenna-yak: "فليقل", ad d-yini, wagi atan ladab wis sin, akked Rebbi ɛezza wa jal, ad d-yini: "اللهم أحيني ما علمت الحياة خيرا لي a Ṛebbi, yeɛni ma twalaḍ, yeɛni lḥayat-agi telha, ad kemmleɣ cwiya, ad kemmleɣ, a Ṛebbi. وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. Ma yella d lmut xir, a Ṛebbi awi-yi. Yeɛni ifewweḍ lamer, ifka-yas i Ṛebbi ɛezza wa jall, d netta ad t-yawin melmi yebɣa. Akkagi ilaq ad tili lḥayat-nneɣ, akkagi d-iqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: خير الناس من طال عمره وحسن عمله. Ma yella lɛebd, yeɛni, iḥemmel ad s-yessiɣzif Ṛebbi, wakken ad yernu ad yexdem lḥasanat, ad yexdem lxir, ad yeẓẓal aṭas, ad iṣeddeq, ad yexdem, yeɛni, lḥaǧa yelhan. Idan, ur ilaq ara taqcict-agi i ɣ-d-issufren i wakken ad s-nǧaweb, ad s-nini belli yella lamal, ha? Ad tedɛu daymen Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad tt-iṣebber, u ad iḍewwel, ncallah, leɛmer-is, ncallah, i wakken ad ternu ad texdem, ncallah, lxir, u ad tetbeɛ abrid n Ṛebbi ɛezza wa jalla. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix. Tura ad naweḍ ɣer sswal n gma-tneɣ Zakariya, Iɛeẓẓug, Iɛeẓẓugen. Iseqsa-d ma yella kra ḥaǧa-agi, ddeɛa neɣ dduɛa, ad nedɛu Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yiwen truḥ-as yiwet lḥaǧa s wazal-is, lqima-ines, ma yella, ɛna wagi d nniya i iǧehden ar ɣur-s, belli yerra, beɛd i yexdem akk lwasayel-nniḍen, yerra tawwurt-is ar Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, balak ma yella kra yellan i ddin, ḥaǧa n dduɛa, iwumi truḥ lḥaǧa s lqima-ines, d ayen ur yezmir ad yeṣber fell-as, ad yesmeḥ deg-s, balak ad tt-id-yerr Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala s dduɛa-agi, ma yedɛa s nniya yeṣfan. بارك الله فيك. Nnaṣiḥt-agi atan yella merra merra lɛebd ad yeǧǧ lḥaǧa akka ad yettu ula anda yella. D lekwaɣeḍ-is, yeɛni, yesɛan lqima, merra ad ilin d iṣurdiyen i ara deg yiwen umkan ur ten-yufi ara, ad yuɣal ad t-ikcem ula d ccek. Yeɛni, u cciṭan, ad t-ilɛen Ṛebbi, isettuy lɛebd. وما أنسانيه إلا الشيطان. Merra merra, ad k-isettu, amek i qqaren akkagi tura, anda i terriḍ lekwaɣeḍ-ik, anda i terriḍ kada, ad yuɣal ad t-isekcem ccek, wa, tagi tella, yella yiwen lḥadit i d-yewwi yiwen uṣaḥabi lǧalil, وهو ابن عمر. Ibn Ɛumar, mmi-s n Sidna Ɛumar رضي الله تعالى عنه, ini-k: سئل عن الضالة. Ḍḍalla, lḥaǧa iruḥen, ur t-yufi ara, k-iɣerqen, lḥaǧa k-iɣerqen. Seqsan-t, nnan-as: ma yella lɛebd, yeɛni, iɛreq-as lḥaǧa, acu ilaq ad yexdem? Yenna-yasen-d amek i nxeddem nekni di lweqt n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yak: يتوضأ, ad yaɣ luḍu, ويصلي ركعتين, ad iẓẓal snat n rekɛat i wudem n Ṛebbi عز وجل, في سبيل الله, ad iẓẓal snat n rekɛat, ثم يتشهد, ad yexdem tacahhud, ad icehhed, أشهد أن لا إله إلا الله إلى غير ذلك التشهد، ثم يقول, ad yini dduɛa. Dduɛa-agi, yeɛni ad yerr lamer-ines ar Ṛebbi عز وجل. Amek i d-tenniḍ, i wakken d Ṛebbi ad s-d-iwerri anda yella lamer-agi neɣ taɣawsa-agi s-iruḥen. Ad yini: اللهم راد الضالة. Yeɛni, ugad win i d-yettarran ḍḍalla, lḥaǧa iruḥen. هادي الضالة. D netta ad k-d-ibeyynen anda yella, ad k-d-iwerri amkan-is. تهدي من الضلال. D keččini i d-yettarran a Ṛebbi lḥaǧa i k-iruḥen. رد علي ضالتي بعزك وسلطانك. A Ṛebbi, err-iyi-d ayen i k-iruḥen, werri-yi-d anda akka i t-ǧǧiɣ, anda i tefra. فإنها من فضلك وعطائك. Tagi d taɣawsa d kečč i tt-id-ifkan a Ṛebbi, d lḥaǧa, yeɛni, i d-fkan di ddunit, werri-yi-tt-id anda i tella. Ma yella yexleṣ nniya-agi-ines, Ṛebbi عز وجل ma s-id-iwerri, mi yekfa rrekɛatayn-agi, ma azekka ad s-id-iwerri di lmanam, yezmer akka, yeɛni, ad yaf, ad t-id-ismekti Ṛebbi عز وجل. Axaṭer linsan ittettu, ad t-id-ismekti, ncallah, ad yaf, yeɛni, acu s-iruḥen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tagi ɣad tamsalt i d-teṭṭɛen lqudra n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, akked nniya yeṣfan, i win i yedɛan akkenni, ma yeṣfa mliḥ nniya-ines nezzeh, yezmer Sidi Ṛebbi ad t-id-iwelleh. Ma yettu ad t-id-ismekti, ma yella yeɣfel, ad d-yaki. Ad d-yaki, amin, ncallah. Ila ssual i d-iḍefren wayagi, ssual n weltma-tneɣ Samira Iwaḍiya, teseqsay-d ɣef tameṭṭut, ticki ad tt-iṭṭef lḥal i Ɛerfa, nekni, ncallah, nettmenni, iteddu-d lmusem n lḥeǧǧ ur yettɛeṭṭil ara. Nettmenni i waytmaten-nneɣ akk mi yekteb Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, akken i qqaren imɣaren-nneɣ d temɣarin-nneɣ, widak mi d-isawel umkan-nni i qqaren, ncallah, ad sen-yekteb Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala lḥeǧǧ aseɛdi, الحج المبرور الذي لا أجر له إلا الجنة، إن شاء الله سبحانه وتعالى. Tseqsay-d ɣef tmeṭṭut ay yeṭṭef lḥal i Ɛarafat, i ḥalet ur teṭher ara. Sawa s nnifas neɣ s lḥiḍ, acu lḥukm n wass-agi, lwuquf-ines i Ɛarafa? Hal lweqfa ibedden i Ɛarafat iṭɛedda tamsalt n ṭṭahara, neɣ ur d-iṭṭeɛ ara? بارك الله فيك. Nɛam, tagi d tamsalt, yeɛni, i izemren ad tḥeddet, ad tewqeɛ, ad teḍru kul tameṭṭut yellan truḥ ad tḥuǧ, ncallah Rebbi ad iqbel lḥeǧǧ-ines. Fi lḥaqiqa, lwuquf di Ɛarafa, di Ǧabal Ɛarafa-agi, ǧabal-agi anda ibedd Rrasul صلى الله عليه وسلم, ixdem ḥiǧǧat lwadaɛ. Adrar-agi, lwuquf-ines, ma tbeddeḍ dinna, d win i d lḥeǧǧ irkulli. Ɣef wannect-agi Rrasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: الحج عرفة. D win i d rrukn lasasi, d win i d ṣṣeḥ irkulli di lḥeǧǧ. Ma yella yiwen ifat-it winna, iruḥ lḥeǧǧ-ines. Tagi d tamezwarut. Tis snat, Acḥal lweqt ay ibedd, ilaq ad ibedd? Nekcem tamsalt di ṭṭɛam. Acḥal i s-ilaq ad ibedd, adna lweqt? Meḥsub adna lweqt u akbar u aqṣa lweqt. Yeɛni tamsalt-agi, yeɛni rubbama ad ibedd, qadr ad iɣer dduɛa, xaṭer amkan-agi, yeɛni d amkan anda Rebbi ɛezza wa jall yestajeb-d dduɛa, ladɛiya. Ma amḍiq anda yella dduɛa deg dduɛa. Ameggaz. Swaswa, ɣef wannect-agi, wagi mačči d lweqt kan-ines, walakin ilaq ad nwali belli amkan-agi, amkan anda Rebbi yebɣa ad iḥeṛṛem tameṭṭut s dduɛa, u dduɛa Rrasul صلى الله عليه وسلم yedɛu aṭas di Ǧebel Ɛarafa-agi, axaṭer dduɛa iqerreb ɣer Rebbi ɛezza wa jall deg umkan-agi, yestajib Rebbi ɛezza wa jall, itebbet-d ula d dduɛa, yiwen baɛd ma ad icehhed, ad yini: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ad yedɛu Rebbi, s yini: اللهم اجعل في قلبي نور وفي بصري نور وفي سمعي نور. Yeɛni yella dduɛa i yella yedɛu Rrasul صلى الله عليه وسلم. Ɣef wannect-agi, idan tameṭṭut-agi, mačči d ccerṭ i wakken ad tbedd di Ɛarafa, ad tili teṭher. Maɛlic, yeɛni ma tbedd i wakken ad d-tawi rrukn-agi amezwaru. Tis snat, i wakken ur tettḥerrim ara ddin s dduɛa-agi lɛaḍim, i wakken ad tedɛu Rebbi ɛezza wa jall, ama i iman-is, ama i twacult-ines, ama i uxxam-is, ama i lmumnin, ad tedɛu Rebbi ɛezza wa jall. Mačči d ccerṭ, idan, ad s-nini mačči d ccerṭ ṭṭahara-agi, i wakken ad tbedd di Ɛarafa. Ama ccerṭ lasasi, yeɛni, yellan d ccerṭ am tẓallit, d ṭṭawaf. Ṭawaf lifaḍa, aneggaru-nni. Ṭawaf lifaḍa, anɛam, winna ilaq-as ad tili ɛla ṭahara, ilaq ad tili teṭher, axaṭer dinna am tẓallit fi lḥaqiqa. Ama lumuṛ nniḍen, Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-yas: xdem lmanasik-inem, ula ma yella ur telliḍ ara ɛla ṭahara. Ama ṭṭawaf-nni winna am tẓallit, snat n rrekɛat-nni tẓalla lɛebd ma yekcem ar lǧameɛ, ama ilaq-as ṭṭahara. Akka i as-nini, ncallah. Idan ulac lḥaraǧ i wakken ad tili teṭṭef-itt lḥala-agi, u nettat fawq Ǧabal Ɛarafat. Ad k-yeɛfu Rebbi, Ccix Ɛebderreḥman. Amin, amin. Sswal aneggaru n gma-tneɣ Muḥemmed Ṭaher, Lǧahina n Buɣni, iseqsa-d tamsalt i d-iṭṭɛan ar wayagi-nni. Nɛam. Yenna-ak, hal imawlan-is, baba-s d yemma-s, wwḍen leɛfu Rebbi, hal iǧuz ad d-iḥuǧ fell-asen, u nutni xaṭer lḥayat-nsen ur ten-yessaweḍ ara lḥal, sawa s tin n cci neɣ s tin n ṣṣeḥḥa, belli ad ruḥen ad ḥuǧǧen, hal iǧuz mi wwḍen leɛfu Rebbi ad d-iḥuǧ fell-asen? Ṣaḥiḥ, بارك الله فيك. Aṭas tagi i yettḍalaben, ttwalin ma yella, yeɛni, iǧuz yiwen ad d-iḥuǧ, xaṣatan ma yella d arraw-is, wigad-agi yellan d mmi-s neɣ d yelli-s, baba-s neɣ yemma-s meqqren di leɛmer, yeṭṭef-iten lḥeǧ, ur d-ḥuǧǧen ara mi mmuten. Ɣef wannect-agi, Rrasul صلى الله عليه وسلم tagi seqsan-t, aṭas n laḥadit i yellan. Lɛulama qqaren-d tagi, yeɛni, tǧuz ar lɛulama, tǧuz, iǧuz i wakken mmi-k ad iḥuǧ ɣef baba-s, yelli-s ad tḥuǧ ɣef yemma-s. Yella yiwen n lḥadit n Rrasul صلى الله عليه وسلم, tusa-d yiwet tmeṭṭut ar ɣur-s, tenna-yas: أن أبي أدركته فريضة الحج. Yeɛni baba yewweḍ-d, yeɛni, lweqt i wakken ad iḥuǧ, walakin yella d amɣar, ccix kabir, d amɣar, ثم مات. ثم مات, yemmut uqbel ad iḥuǧ, yeɛǧez, wala rubbama yugad ad immet dinna, kada. Tenna-yas: أحج, yeɛni, deg umkan-is? Yenna-yas: نعم، حجي عنه. Yeɛni, tagi ɣef baba-s. Yiwet tmeṭṭut nniḍen testeqsa Rrasul صلى الله عليه وسلم ɣef yemma-s. Tenna-yas, tender, tewwi-d nneder, yeɛni tefka nneder i Rebbi ɛezza wa jall, yeɛni i wakken ad tḥuǧ. Tɛuhed Sidi Rebbi. Tɛuhed, d lweɛd i tefka d lweɛd akked Rebbi. D nneder. D nneder, nɛam, d lweɛd-agi, i wakken ad tḥuǧ, ur d-tḥuǧ ara. Yeɛni tenna-yas: يا رسول الله، هل yeɛni أحج, yeɛni deg umkan-is, nettat tura temmut? Yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم: حجي عنها. Yenna-yas: أرأيت لو كان عليها دين, ukan tesɛa ddin, tesɛa yeɛni kridi, tesɛa yeɛni yiwen yettalas-as, yenna-yas: أكنت قاضية له, yeɛni ad s-terreḍ ddin-agi? Tenna-yas: نعم يا رسول الله. Ma yella yiwen yemmut d baba-k neɣ d yemma-k, ttalasen-as medden, ad s-terreḍ akridi-agi, ilaq ad terreḍ dduyun-agi. Yenna-yas Nnabi صلى الله عليه وسلم: فاقضوا فالله أحق بالوفاء. Yenna-yas, ih, mala, ilaq ad s-terreḍ, yeɛni, amek i akridi-agi, akkenni swaswa am lḥeǧǧ-agi, madam tewwi-d lɛahd akked Ṛebbi ɛezza wa jall, xdem, yeɛni, lḥeǧǧ-agi, ḥuǧǧ-as, lḥeǧǧ-agi, ncallah, ad yili meqbul, ncallah, yeɛni, ɣef baba-m neɣ ɣef yemma-m. Xaṣṣatan ma yili d mmi-k neɣ d yelli-k, d tawacult, yeɛni, yelha ma yella yiwen iḥuǧǧ-d i imawlan-is, ur d-ḥuǧǧen ara di lweqt asmi ddren, asmi mmuten, yeɛni, ma yella llan sɛan nniya xaṣṣatan, yiwen ad sen-d-iḥuǧǧ. Walakin cterṭen lɛulama, lfuqaha, sin ccuruṭ ɛla laqal. Ccerṭ amezwaru, cterṭen ilaq ad yili iḥuǧǧ-d lɛebd-agi. Naɛam. Ilaq ad iḥuǧǧ ɣef baba-s, netta mazal ur d-iḥuǧǧ ara. Ur d-iḥuǧǧ ara ɣef yiman-is. Ɣef yiman-is. Ad iḥuǧǧ, izwar, ilaq ad izwir d'abord iman-is, ad ixdem lḥeǧǧ-ines ɣef yiman-is, mbeɛd ad iḥuǧǧ i baba-s neɣ i yemma-s. Ccerṭ wis sin kadalik, ilaq ad yili, ad iḥuǧǧ seg umekkan anda yemmut baba-s. Akkagi, yeɛni, ṣaḥ.